Ei kõigile! Tahtsin väikese videoga teid tervitada ja pühendan selle video tegelikult Eesti Kulturismi ja Fitnessi Liidule. Et ma olen sportlasena alati öelnud, kui ma näen, et midagi võiks paremini teha ja ma ei taha unustada ka tänamast. Et ma olen ise nii palju mõelnud ja minu käest on nii palju seda küsitud siin ka, et nii väike riik, et oie kui tore. Siis ma jäin mõtlema, et kas see tõesti on nii harukordne, et nii väikse riigi esindaja on siin, et tegelikult ma ise arvan, et tänu sellele, et ma olen nii väiksest riigist, ma tänasel hetkel saangi siin üldse olla. Et paljudes riikides, kus on tuhandeid võistlejaid, on väga raske üldse riigist välja saada. Ja meie alaliit on tegelikult annud sportlastele väga palju võimalust välisriikidesse minna võistlema. Mujal riikides väga paljudes enamikes üldse sellist asja ei ole, sportlane ise valib endale võistused ja siis läheb loomulik, et MM-i ja EM-i jaoks peab olema nagu vastav kvalifikatsioon, aga väga paljudes lähiriikide võistlustel saab ikkagi sportlane ise osaleda. Kusagil ei maksa sportlasele neid võistusi kinni, kes seda arvab, et nii nagu Eestis, nii peavad ka mujal otsima sportlased endale ise toetuse. Minu eelis ongi olnud see, et ma olen saanud väga palju kogemust, ma olen ise käinud väga paljudes riikides. Et siis tahtsingi tänada alaliitu selle poolt, et mul on olnud see võimalus ja et meil on hetkel sportlastel selline võimalus, et me saame välja. Ja see ei ole tehtud meie jaoks ja liiga keeruliseks ka jälle osaliselt sellepärast, et meil ei ole veel sellist hulka võistlejaid, et seda on natukene lihtsam ohjata. Ja kõigile neile, kes tahavad tippu jõuda, siis ma ütlengi, et olge julge, et saage kogemusi, käige ja tehke!